Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн пӗрлешӗвӗ кӑшӑллӑ вирусӑн тӑваттӑмӗш хумӗ пуҫланнине пӗлтерет. Чирлекенсен йышӗ каллех ӳсме пуҫларӗ. Чӑваш Енре кашни кун сахалтан та 90 ҫынна ковид-19 диагноз лартаҫҫӗ. Тухтӑрсем ҫак кӑтартӑва тӳрех иккӗ е виҫҫӗ цифра ҫине хутламалла теҫҫӗ. Ӳпке чирӗпе аптӑракансем йышланнӑ. Шел пулин те, усал мур ача-пӑчана та шеллемест. Республикӑра 1300 ачан кӑшӑллӑ вирус пулнине палӑртнӑ. Хӑшӗсен сывлӑхӗ паян йывӑр пулнине пӗлтереҫҫӗ шур халатлисем. Хулари пӗр сыватмӑшран ҫеҫ мобильлӗ ушкӑн кунсерен 300 адреспа ҫула тухать. Сыхлӑх эмелне яртарни – ку усал чиртен сыхланмалли чи тухӑҫлӑ мел. Кашни ӗҫлекен коллективрах 60 процентран кая мар прививка тунӑ ҫынсем пулмалла. Вӑл шутра общепит системинче те. Мӗншӗн тесен унта тоже ҫынсем нумай пыраҫҫӗ, ҫывӑх лараҫҫӗ. Ҫакӑ вируса хӑвӑрт сарӑлма пулӑшать. Ҫакӑ ан пултӑр тесе вакцинаци тумалла. Вакцинаци тунӑ ҫын вӑл ҫак вируса урӑх ҫынна переносить тумасть. А вакцинаци туман ҫын пӗр ҫынран 15-20 ҫын таранччен чирлеме пултараҫҫӗ сарӑлса. Сывланӑ чухне кӑкӑр тӗлӗнчен хӗсет, сывлӑш пӳлӗнет, кӑмӑл пӑтранать е хӑстарать, варвитти тата ытти те. Хутӑшса кайнӑ тата ҫӗнелнӗ вирус паллисем ҫаксем. Ҫакӑн пирки каласа пачӗҫ те апатлантармӑшсен ертӳҫисемпе йӗркеленӗ тӗлпулура. Ҫавӑн пекех пухӑннисене юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен пур спорт тата культура ҫурчӗсенче, апатланмалли вырӑнсенче QR-код ыйтма пуҫлани пирки те аса илтерчӗҫ. Юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен ку сӑнав мелӗпе пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.